Un avión va a caer y solo queda un paracaídas. En el avión están el Papa, un niño y un abogado. El Papa dice: soy el líder espiritual de millones. Mi vida es valiosa para la fe. Y salta. El abogado dice: soy el más inteligente y la ley me necesita. Y también salta. El niño mira al piloto y le dice: ya no se preocupe, señor piloto. El hombre más inteligente del mundo se acaba de llevar mi mochila. ¡Ja, ja, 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 ja!